press dia puthak nili kadok we ferangke tumhananta ningaklong akardom pajor iglo pinike ilitum ferangke tumhan isi akimi arani marte ferangke arani asonsi ilitum talon pon iglo lapen pini national press day ke kadok we bharat angkangti atumolong si ilitum talon pon dun lo ilitum dipu press club lapen digital media union of Karbianglong ilitum join lisi pini laso national press day talon pon iglo lapen laso ke talon pon article lason hello ke chengsi ke 1966 aningan 4 July on isi press club of press council of India pusing lo lasi halaso ningkan amat 16 November ani piniani lo 1966 anikan lasi haso hut national press day talon pon lo halaso hupen non anta all India national press day talon pon bom lo lasi national press day laso significance pandai akinang sot kila puson hello free press tamane press atum phanke independence pinai labang lo free press ke lapin isi bangke responsible press ilitum isi arpudo media tum so arpuateng itum ceklem nai la hello national press day katalon pon athipia lamangke asi non ilitum ferangke atum laso arpu kopilo ilitum ferangke atum pipilo claim nai ba pipilo claim nang ni ilitum ferangke atum ke claim nai isi bangke social commitment po bangdo nai tamane rata phan dia phan ilitum isi arpudo laso arpu bang ilitum ceklem nai lapen ilitum ferangke itum ajara news collect pusitami hadi accurate nai jo lapen ilitum kipiani santa kichu bai beda nai this should not be misinformation kali da nai lapen ilitum interview ke enon lamang ta hokpet nai lapen ilitum news ke paceta labang ke it should be impartial tamne madua beta dung de nai news ke people jangte labang hello hokpet media isi ethics lo lasi laso media ethics ateng pen ilitum ferangke tum anta ke claim bondia phan laso teng si news pacita bondia phan pacithang bondia phan nili kadok we media korte injir tum phan anta tuning rilo lapen kadok we phan puthot national press day laso akhir jumi ipon iglo Kadang ini nilitum long ferangke klembang putum ben nilitum tong sekot pen ferangke apan cang pen itu lamna baklang ke lapoen lo pini nilitum long do digital news forum president secretary do labente dokmuka press club president secretary labente nilitum Hauragat subdivision press club anitum pen cetong si pini tong sekot nang lituman nang hang pen lam thena baklang na pulo non malom ninini thompen ke viral mate hur ke chudut alam the ranvir hanse karbi content amalik alangli nili tumban ferangke atumaban karbiang longa ferangke ke kaddu we bantani respect pipi man pipi piun pidorde halaso kipu alam the sini itu men ferangke athengnu wangnang koklo lapen nilitum alang lipan thang chu phudunde kumane alang li personally kache phudu kok pai kumane alang li pen asapo kache tonte do kok pai hala solong puti nangli ranvir hanse karbi konten amali nangli doan karbiang long ferang ke pam patipon pruike nanglita kicok chelu ate nangli sipu nanglita hai dugiter munit pudi hali dugiter munit pusi jipu lape nangli ke mass and communication do pusi jipu pudi nangli ko son ng charli dun rong nili tu manang tanta ko son ng charli dun rong si nili tu ban karbiang long media doan manapa tipon pruilo pini karbiang long mass and communication ke apensi al PhD kuritum dulu pini rong para sanghodo pini terona sanghodo pini komane tum non charli bom hala tuman ko pilo nang ligi mata lang plot loma mate nangli mek eglong le det manangli pini ke texture bhari award ke long tum do hala tuman ko pilo nang ligi mata
nang li kupi ke mata si Karbiang Long a media tuman an kelang plot pik putong ki pulma lapen te isi alam the nang li kipu Karbiang Long no media ke mitrik ta pas pe andar mitrik tum si claim har secondary pas pe tum BA pas pe tum si claim acha nang li la ane ke theklo nang li chini ma do ma theklo ma je kar dat media lo nge claim tum ke BA पास वेक नहीं हार सेकेंडरी पास वेक नहीं लापेन मासन कम्युनिकेशन दो वेक नहीं पुगुनाने के तो खुदो मा नांगली को कुपी तो मातर नांगली जों से के थेक पिका बांग फूलो बोलते नांगली होला माथा जी बोलो नांगली कुपी लो का माथा रंग के पीनी नीले तुम के क्लेम माने तुम नीली तुम मानंगे जों कुपी नांगली ना जों नीले पैसा की डिमांड दो कोमाने मीडिया तुमके गोदी मीडिया नीले तुम कॉपी लोगे क्लेम नीले तुम फान नांगजों दादो कोमाने पैसा की डिमांड बोते होला फनामेन ए दong नांगली पकलां दागो नांगली रात फान पाती पोनरी नांगली कोमाने फान अनिंग पदुरी का काम क्लेम री नांगली कुदा खाई नहीं नांगली आमु का सांग हो नांगली तुम के पैसा की डिमांड laan पुते और दाई कुदा को नांगली पेन के चिपो कोमाने चैनल से नांगली लोग नाटक दुन पुते हाला फान कुदा को nang li Karbiang Long reporter ban pakoy poin puri Karbiang Long reporter tum do clip kle pini Karbiang Long reporter tum Chekloi Jonathan news represent lo pulote Karbiang Long upilo ing samri son man medeji ma nang li tong doan a news ta ridam poma ato kono tanang li paklang poma keso kiun e pen cenglok ke bo phe kili lo nang li tong paklang ko nang li tong dam ba to kanu nang li lo arni sibak tok maje komane keso komane department komane lo son bu paklang duma komane pan ki rap no an komane pan kisung ki podun anu aho dak pan kewan pu nang li ko ana paklang dulo nang li phani ni tum nang matha ki misinang mata karbi content pu ki misena bang pulo karbi content pu kang pu Ranbir Hanse ke misena bang pulo sini tum hoklo amen heglo nangli long kani tum follow du sita me nangli inut bahini ke chok chelo nangli hapu jong wede si kadu we Karbiang Long rat pan pon puri la ke nangli chok che nangli patani tum Karbiang Long reporter do am pesi nangli pada condemn la pe nili tum ta condemn nangli pada nanglang klop ji nili tum ta pini Karbiang Long ato kanu ke paklang nangiadim Karbiang Long pen kupina kiron ke dak ke pacetangal adim Karbiang Long ko amma develop adim ke paklang nang li tong paklang ma la pente la Ranbir Hanse lo karbi konten lo Ranbir Hanse ke puslo penangan karbi atum iditum karbi atum doan komen ki piadun tum nang li tum matha pami si komen tok dun lo ma nang li tum chini pami si komen tok dun lo ma komen pidun lo ma je nitum contribution abe khai pantu pini nilitum ferangke tum jongsi claim pipe pote pini Ranbir Hanse tong nang claim poma pini Ranbir Hanse si nangli tum chohang lo pote nangli tum long Ranbir Hanse si news nang cover poma nangli tum Ranbir Hanse si content long nang report poma pini komane ke so pini komane ke kile le kinma kile hala sopan ke paklang ko pilo Ranbir Hanse tong paklang nangli tum da matha pa mekatha je Karbiang Long reporter tum pinangana tum ke godi media pasang tum matha pono tala nangli tum jong ite jong dak no nangli tum bangban pati ponruiri lapen komen ke to tum nangli tum bangban pati ponri nangli tum matha pa mekatu nangli tum joine si nili tum da kere nangli tum joine si nili tum news ke clear pulote nangli tum manang paklang di pede tuma nangli tum manang khan di pede tuma nangli tum manang pali di pede tuma lati nangli tum ta matha pamekale comment tok dunoi matha pamekale nangli tum ada dalam dita pudunoi nili tum media tum pini all Karbiang Long media tum antani tum do clipo pini karbi content tong nang rapuma komane kisung komane ke jahime komane jangre komane ke thek komane akeng ke lok komane akeng te kok hala tum ke paklang ke komalo ka paklang Ranbir Hanse tong paklang ma mate nili tum ferang ke tum paklang
lasi nangli Ranwir Hanse karbi konten mali prap jimpen karbi yang longa media doan pan nangli dia cohang bek nih lapen nangli nang Terry nilitum ban jong sibo sondak kote nilitum ta FIR pinang kong punang herere nilitum nang herere nilitum karbi yang long do ama media celang peti nangli panta nilitum nangli nang kokpu nang cini nang kokpu lasi kado kawe karbiang lo solang dora doan ban nilitum isi cuning ridulo nilitum unan ke nilitum kai panang klaim pilo karbi a society pamisenang punitum klaim pi borilu komane ke chokche komane ke lele komane pen ke chokche pangban pudun pen komane ka chohander hola tumani tuma pudun ge hola tum che power nang tu doan ferang ke ban pati ponri lasi nili kado kawe ban karbiang lo solang dora doan lapen Ranwir Hanse pan dia cohang loiku alam the pusi nelam the ripi ceglo kewang dia son ke la awe det nang po pusi nili alang lipat klar tak menjongkot